Aksi jambret balin lagi terjadi. Yuniawati, emek rumah tanggo yang balik di Jalan Kiai Haji Wahid Hasyim, Lorong Sailendra, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, laju ngalami luko serius sesudah menjadi korban jambret pas balik dari belanjo samo anaknyo. Balik dari itu. Kejadian. Mak inilah kondisi Yuniawati, salah sikok wargo yang balik di Jalan Kiai Haji Wahid Hasyim, Lorong Sailendra, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, yang ngalami luko parah di bagian rai, tangan samo perut, sedangkan anaknyo Rei ngalami luko di tangan samo sikil akibat tecampak pas jadi korban penjambretan. Rei, anak korban, nyeritoke kejadiannyo dewek terjadi pado Rabu, sekiro jam 7 dalu di Jalan Wali Kota Haji Husni Thamrin, Kelurahan Duo Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang. Pas korban sedang beboncengan tigo dengan anaknyo Rei samo pengemudi ojek online sesudah balik dari Mall International Plaza. Ditambahke oleh Rei, pas di lokasi kejadian tibo-tibo dipepet oleh duo wong yang gunake motor metik. Terus langsung nyentakke dompet emeknyo. Dak cuma sampe situ, ruponyo pelaku sempet nerjangke motor yang dinaiki korban sehinggo tecampak, terus pelaku langsung ngebut. Kejadian tu nak balik dari retail kan. Nah, lewat Mesin Enam kan. Pas nak lewat jalan baru tu, samping tu, sangkung tu cak ado nyenggol itu. Nah, pas itu nak nyampret dari kanan tu. Nampak dari sebelah kanan. Oh, itu ibu kita yang pertama kali ditarik? Iyo, ibu kita. Apa yang ditarik, badan atau tas? Tas. Oh, tas. Dompet. Dompet, dompet. Dompet yang ditarik. Iyo, sambil teriak kan. Nah, langsung tarik kuat gitu. Apa mungkin terajangnyo apo cak mano, langsung nyampak gitu. Akibat kejadian tersebut, korban sempat dirawat di Rumah Sakit Bahari Palembang sebelum dibolehke balik ke rumah. Atas kejadian tersebut, korban ngalami kerugian diperkiroke Rp6.500.000. Kejadian ini dewek belum sempat dilaporke oleh korban ke pihak kepolisian. Suryadi, PAL TV.